Jahpawt jang nu a kyu hpyi n sai. Anau ni a shawng lam, nu myit sang let shi kyu hpyi yang, nu a saw myit kaba nga. Nye a brat hpe nhtang myit yu, nu a chyeju hte nga lu. Kaji ten kaw na, dai ni ten du hkra, nu a chyeju hte nga lu. Nu a chyeju hte, nu a saw myit, lam panglai hta grau kaba, grau sawm ai nu mi ma, htoi shata hta grau sawm ai, dinghkai nu hpe shakawn ai. Mungkan ga ngai sak hkrung nga hpra, ru yak jam jau lam hkra, nu a si mani ai n-gun jaw ga nsen hte, dai lam hpe ngai awng dang sai. Nu a chyeju hte, nu a saw myit, lam panglai hta grau kaba, grau sawm ai nu mi ma, htoi shata hta grau sawm ai, dinghkai nu hpe shakawn ai. Nu a chyeju hte, nu a saw myit, lam panglai hta grau kaba, grau sawm ai nu mi ma, htoi shata hta grau sawm ai, dinghkai nu hpe shakawn ai, dinghkai nu hpe shakawn ai, dinghkai nu hpe shakawn ai. Ngwipyaw ai kanu nhtoi rai u ga, ngu nna yawng hpe shakram ai hku re. Dai ni, kanu ni nhtoi kalang mi bai du sai. Kanu ni a chyeju hpe anhte myit dum shakawn shagrau let, kanu ni a chyeju hpe e myit yu, sawn yu, yin la, chyeju dum shakawn na aten mung rai nga ai. Dai majaw, nu ngu ai shingteng amying gaw shaga yang pyaw ai zawn, na yang mung pyaw ai hte myit masin hpe kabu n-gun lu shangun ai mying rai nga. Shimlum ai namchyim hkam sha shangun lu ai sha n-ga, anhte a myit hta n chye tsun ai shimlum lam hkam sha ai zawn, nu ngu ai shingteng amying gaw anhte hpe myit shapyaw ya lu ai ning re. Ya dai ni, kanu ni nhtoi hta, chyinghkai nu ni mahkra hte kanu lit hpe la nga ai. Shangai chyinghkai lit n la tim, kanu lit la nna yawng hpe woi awn, pawn ba, lanu lahku nga ai kanu ni yawng hpe chyeju dum hkungga shagrau dat ai lam shawng tsun mayu ai hku re. Miss Ann Davis ngu ai, shi numsha a marang e, 1908 ning May shata 10 ya hta kanu ninghtoi hpang wa sai re. Ndai Ann Jarvis a kanu, Miss Jarvis gaw, shi a dinghku a matu sha n rai, shi a makau grup yin e nga ai shinggyim uhpawng, htingbu htingbyen, manaw manang ni a lapran e grai manu dan ai kanu tai lai wa sai. Dai majaw, Miss Ann Jarvis gaw ning re ai kanu hpe myit dum let, shi a hpung up wa hpe kanu ni a nhtoi mai galaw na kun? Kanu ni a chyeju hpe yin la shakawn shagrau ai lam, galaw mayu ai lam, tang shana ai hte maren, hpung up wa mung dai hpe sharawng nna shi woi galaw sai. Dai majaw, 1908 ning May shata 10 ya kaw nna, ndai kanu ni a nhtoi hpe galaw hpang nhtawm, American gumsan magam Woodrow Wilson gaw 1914 May 9 ya, kanu nhtoi ngu na tara shang masat nna, rung pat nhtoi pyi gaw galaw ya lai wa sai hpe mu lu ai hku re. Ya dai ni, May shata 9 ya, ndai bat mung May shata 9 ya, bai wa ang nhtawm, mungkan ting na kanu ni a chyeju hpe e jawm yin la shakawn kungdawn ai nawku hpawng hpe, anhte nawku htingnu hta wu wu di di n galaw lu rai timung, tinang a dum nta hta, tinang nga ai ginra hta, kanu ni a chyeju hpe myit dum shakawn shagrau let, chyeju jawm dum nga ga, jawm shakawn shagrau nga ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai ni anhte aten kadu mi la nhtawm, n-gun atsam jawm la na matu, shakawn shagrau ging ai kanu, shing n rai, chyeju hkrun lam de woi sa ai, chyeju madu nu ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai. Chyum ga daw mi hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 31, daw kaji 10, 26 kaw nna 28 hpe hti na re. Sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta? Shi gaw lungseng hta grau hpu nga ai. Shi n-gup hpaw yang, hpaji ga pru nna, shi a shinglet n gaw n wai ai tara tsun nga ai. Dinghku masha ni hpe shi atsawm sha yu yu nna, lagawn ai shat n sha nga ai. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai, ngu mu ai. Shakawn shagrau ging ai kanu ni a lam, chyeju hkrun lam de e woi sa ai kanu ni a lam, ndai Ga Shagawp 31 hte ting hta, ga shagawp sara wa gaw, ndai lam hpe shi madun dan ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, chyeju hkrun lam de woi sa ai chyeju madu nu ngu ai hpe e myit yu ai shaloi, ndai kanu ni gaw, dai ni anhte kashu kasha ni hpe tsawra ai hte galoi mung akyu hpyi ya ai kanu ni re ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum mai ai. Dai majaw, chyeju hkrun lam de woi sa ai chyeju madu nu, shing n rai, shakawn shagrau ging ai kanu. Nambat langai hta, anhte hpe galoi mung kyu hpyi ya ai kanu ni re ngu ai hpe, dai ni anhte jawm myit dum, n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. San pra mying ai Saint Augustine a kanu. Ndai Saint Augustine gaw shabrang prat e ram ram myit n hkru ai wa re ai hpe labau hta mu lu ai. Shi Hpa mi rai timung, shi a kanu gaw shi a matu galoi mung akyu hpyi ya ai. Shi manaw manang ni hte tsa nang bam hkawm, galaw hkat hkawm, rai timung, kanu gaw shi a matu galoi mung kyu hpyi ya nga ai. Ning re ai kyu hpyi ya ai nsen gaw, dai ni mi shi tsawmra mi hkala nba hkrum hkra galaw hkat ai. Dai kaw na shi bai myit yu ai shaloi, kanu a kyu hpyi ai nsen hpe shi bai dum shai wa nhtawm, shi a myit masin galai shai nna, shi gaw Chyum jawng lung la ai hte, Saint Augustine ngu ai mying hte grai gumhkawng nga ai, nawku hpung hpe woi awn ai ningbaw ningla kaba tai wa ai hpe mu lu ai hku re. Russia mungdan hpe woi awn lai wa ai Tamada Gorbachev a kanu mung, galoi mung shi hpe akyu hpyi ya ai da, na a majaw masha ni hpe myit prwi hkum shapru, myit n pyaw hkra hkum shabyin, ngu nna kanu shi hpe tsun tsun re ai, galoi ma kyu hpyi ya nga majaw, shi a aten ni Germany mungdan, Ashe Germany, Anau Germany ngu nna, Berlin mare kaba kaw, Berlin mare bunghku hte kumdin da ai hpe hpya kau nhtawm, lahkawng brang rai nga Germany mung hpe langai sha byin tai hkra, Tamada Gorbachev gaw shi galaw lai wa ai hpe mu lu ai. Chyinghkai kanu a akyu hpyi ai nsen, ndai kasha Gorbachev hpe mung chyeju hkrun lam de woi sa ai lam hpe labau hta anhte mu lu ai hku re. Myihtoi Samuela a kanu Hana mung akyu grai hpyi ai hte, ndai kasha hpe lu la nna, shi a asak hkrung lam hpe chyeju hkrun lam de woi shadu ai. Dai ni, anhte kashu kasha ni gade n hkru n shawp, myit n su rai timung, anhte kanu ni a akyu hpyi ai nsen gaw, anhte kashu kasha ni hpe chyeju hkrun lam de woi shadu lu nga ai. Galoi mung, tinang kashu kasha ni a matu akyu hpyi n tsim ai kanu ni tai let, shakawn shagrau ging ai kanu chyeju hkrun lam de e woi shadu ai kanu ni tai ga, ngu na nambat langai hta saw mayu ai hku re. Lahkawng ngu na hta gaw, tsawra ai myit hte hkum tsup ai kanu ni, shing n rai, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe madun dan ai kanu ni hpe, ndai kaw e, n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai. Esaia laika daw kaba 49 kaji 15 hta e, num kasha gaw tinang kasha ai shangai hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Num kasha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte, chyu chyu ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kadai kanu mung, tinang a kasha hpe matsan n dum ai kanu n nga, chyu chyu ai ma ngai hpe malap kau ai kanu n nga. Nkau mi, mabyin masa amyu myu a majaw, tinang a kasha ni hpe kabai kau, shinggan kau rai timung, dai kasha ni hpe n tsawra ai, malap kau ai kanu gaw kadai n nga. Dai ni Kawa Karai Kasang mung anhte hpe dai zawn malap kau na ngu nna, Esaia myihtoi ga hku na anhte hpe tsun da nga ai hpe mu lu ai hku re. Ndai gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe kanu ni hku nna anhte hpe shadan dan ai lam, ndai hpe mu lu ai. Karai Kasang a tsawra ai myit gaw anhte ntsa e grai kaba nga ai lam hpe, dai ni anhte mu lu, hkam la lu ai re. Dai majaw, shi a chyeju hpe anhte gaw hkyingten ladaw shagu jawm myit dum, shakawn shagrau na mai ai lam hpe, ndai kaw e tsun mayu ai. Dai ni, anhte a kashu kasha ni hpe, tinang a kasha hpe matsan n dum ai kanu kadai mung n nga. 1 Hkawhkam daw kaba 3 hta, Solomon hkawhkam a man e kanu lahkawng, kasha langai mi hpe kashun hkat nna, jeyang dawdan na matu sa du ai. Manga lu ai kanu lahkawng, kanu langai mi gaw shana yup kasup nna, shi kasha hpe kamyet sat kau ai. Dai majaw, manang jan na kasha hpe kashun la nna, shi kasha re ngu nna tsun ai. Dai majaw, hkawhkam Solomon a man de du mat wa nna, jeyang dawdan na matu hkam la ai shaloi, hkawhkam Solomon gaw dai ma hpe ka-ang brang di nna, shan hpe chyen chyen garan ya kau mu, ngu nna dawdan ai. Shaloi, kasha si mat ai kanu gaw, jaw sai, jaw sai, dai ma hpe ka-ang brang di nna, an hpe chyen chyen di nna jaw myit, shi a mung n rai, nye a mung n rai, rai u ga. Rai tim, dai ma a kanu chyawm gaw, n rai law, Madu e, dai ma hpe ka-ang brang gaw hkum di, dai manang jan hpe she a jaw kau nu ga. Manang jan hpe she a jaw kau nu, nye kasha hkrung nga jang rai sai. Shi a myit shi yaw kau nna, ka-ang brang di na malai gaw, manang jan kaw shi kasha hkrung nga tim rai sai, ngu nna shanawng ai re. Dai majaw, hkawhkam Solomon gaw, e, dai ma hpe mi manang jan a matu rai timung, rai mat u ga, ngu nna yin la kanu hpe jaw mu. Dai chyen brang galaw ya rit, jaw sai nga num hpe chyawm gaw, ari jaw nna shabawn kau ai lam anhte mu lu ai re. Kadai kanu mung tinang kasha hpe n tsawra ai n nga. Ndai gaw, dai ni anhte matu grai ahkyak ai Wa Karai Kasang a tsawra ai myit hpe, kanu ni hku nna anhte hpe shadan shadawng dan ai lam hpe, dai ni anhte myit dum mai ga ai. Ndai gaw, anhte hpe chyeju hkrun lam hte dai tsawra myit hte nan woi lakawn ai kanu ni hpe, dai ni anhte mung myit dum nna, shanhte a chyeju hpe dum shakawn ra ga ai re. Daw masum ngu na hta gaw, dai ni anhte shakawn shagrau ging ai chyeju hkrun lam de woi wa ai kanu ni, anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai kanu ni re hpe, dai ni anhte myit dum mai ai hku re, anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai kanu ni. Dai ni, anhte kanu ni gaw, chyeju hkrun lam hte anhte hpe woi shadu ai shaloi, tinang a kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe e gaw gap ya, manu shadan ai hte kunghpan wa hkra lam madun ai kanu ni re hpe, dai ni anhte myit dum shakawn shagrau mai ai. Ndai kanu ni anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ya shaloi, anhte hkumhkrang ni hkam kaja galu kaba wa hkra, grai sadi ai. Lai hkritung hkriwang kaw rawng ai kaw nna, dwi ai, hkri ai, jap ai, grai sha mayu tim, sharang let, tinang a kashu kasha ni a hkumhkrang hkam kaja galu kaba wa na matu, shanhte sharang ai hte, koi gam ai hte gaw gap ya ai. Anhte a machye machyang kunghpan hkum tsup wa hkra, lam shagu hta shanhte atsam dat nna sharin ya. Anhte a wenyi makam masham lam hta kunghpan wa hkra, akyu hpyi ya ai hku mung, makam ginlen ya ai hku mung, anhte hpe e lam madun lanawn lakawn ai kanu ni re. Ndai hpe, dai ni anhte n mai malap ai hku re. Chyeju hkringhtawng ginlen ya ai kanu ni re ai hpe mung, dai ni anhte myit dum mai ga ai. 2 Timohti daw kaba 1, daw kaji 5 hta, Timohti hpe makam hkringhtawng ginlen ya ai, kawoi dwi yan kanu a majaw, kasa Pawlu gaw Timohti hta jung ai makam masham, n sawt ai makam masham gaw kanu yan kawoi dwi kaw na lu la ai re, ngu na shi sakse hkam ai. Wenyi makam masham lam hta kunghpan wa hkra mung, dai ni kanu ni gaw anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai re. Anhte hpe sasana sa galaw ai Sara kaba Ola Hanson a kanu a lam hpe myit yu ai shaloi, kawoi dwi gaw Sweden mung kaw shawng nnan e hkalup hkam la ai, hkalup hpung masha jahpan kaw lawm ai. Amerika mung e shi jawng sa lung ai ten hta, ndai aten ni, Darwin a evolution theory grai hkyik ai aten re ai majaw, Karai Kasang n nga ai ngu na woi tsun ai manang ni a marang e shi tsawmra mi myit wam wa hkrum ai. Rai timung, kanu n nga mat ai shiga bai nna, katsa nta de du wa ai shaloi, kanu htet da ai ga, nye kasha Ola hpe tsun ya myit. Anu shi hpe sumsing mungdan kaw hkrum mayu ai ngu mu. Ndai ga gaw, Sara kaba Ola Hanson a myit masin hpe a chyaw hkra ya ai hte, shi a asak hkrung lam hpe ningnan bai gaw gap la na matu n-gun shatai ya ai majaw, Sara kaba Hanson gaw chyum jawng sa, chyum jawng lung la nhtawm, Jinghpaw Wunpawng masha ni hpe e laika galaw ya na, chyum laika gale ya na masha ra ai nga ai shaloi, shi ndai sasana magam bungli hta ap nawng na anhte kaw sa du sai re. Ning rai nna, anhte kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai kanu ni hpe, dai ni anhte chyeju dum shakawn mai ai, anhte shakawn shagrau ging ga ai re ai, shanhte a chyeju hkrun lam de e woi shadu ai lam hpe, dai ni anhte myit dum shakawn shagrau mai ga ai, ngu nna, ndai kaw e tsun mayu ai hku re. Mali ngu na hta gaw, dinghku masha ni hpe atsawm sha lit la galaw daw jau ai kanu ni, dinghku masha ni hpe atsawm sha lit la galaw daw jau ai kanu ni, Ga Shagawp 31, daw kaji 15 hta, nhtoi garai nhtoi yang shi rawt nna, nta masha ni hpe sha hpa garan, mayam num ni hpe amu bungli hparan ya nga ai. Shi a nta masha ni yawng hkyeng ai kadi ba bu hpun lu ai majaw, hkyen hkrat timung, shanhte hpa n tsang ra ai. Daw kaji 21 kaw mung, ga shagawp sara wa gaw ndai hpe tsun ai. Dinghku masha ni hpe atsawm sha lit la galaw daw jau ai kanu ni jau jau rawt, nta masha ni hpe sha hpa garan, mayam num ni hpe mung bungli hparan ya da. Dai majaw, shi a atsam ningja a majaw, shi a nta masha ni yawng hkyeng ai kadi ba bu hpun nna, hkyen hkrat timung, shanhte hpa n tsang ra ai. Du hkra ladaw katsi madi, ru yak kyin dut lam law law hkrum ang ai rai timung, hpa n tsang ra ai sha, ngwipyaw hte tawt lai lu ai lam, ndai hpe anhte mu lu ai hku re. Abigaila zawn, hpyen hkrum magang sai dinghku masha ni hpe hkye la na matu, kumhpa lajang let, hkawhkam Dawi hpe wa nem nna, nta masha yawng sat hkrum na lam hpe shi baw nawng nna hkye mawai la ai magam galaw sai. 1 Samuela laika daw kaba 25 hta ndai Abigaila maumwi hpe anhte mu lu ai. Madu wa Nabala myit n su timung, madu jan Abigaila a myit su myit gawp ai. Dinghku masha ni a ntsa e atsawm sha shi lit la galaw daw jau ai marang e, shi a myit su myit gawp ai lam a majaw, Nabala si mat ai hpang, Dawi shi hpe bai kahkyin la nna, shi a madu jan shatai sai lam hpe, Chyum laika hta anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw, dai ni anhte matu kaba dik ai chyeju lam re ngu ai hpe mung, jawm myit dum n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai. Manga ngu na hta gaw, makam masham hte dinghku hte amyu masha ni hpe hkye shalawt woi ai kanu ni? Chyum laika hta shawa num Rahab gaw shawa num she re rai timung, shi a kamsham ai myit hte Israela kyin-yu ni hpe e woi makoi shalawt dat ai a marang e, shi a nta dinghku ting hpe hten byak mat na kaw na shalawt la lu ai lam, anhte Yawshu laika daw kaba 2, daw kaji 8 kaw na 13, daw kaba 6, daw kaji 20 kaw na 25 lapran hta anhte mu lu ai re. Dai majaw, shi a labau hkringhtawng bai shachyaw ai shaloi, Mahte laika daw kaba 1 daw kaji 5 hta labau hkai ai ten hta, Madu Yesu Hkristu a amyu lakung shachyaw ai, bai hkrum ai kaw, ndai shawa num Rahab a mying mung lawm nna, shakawn shagrau hkrum ai lam hpe anhte mu lu ai. Shawa num rai timung, Israela hpe woi lakawn ai Karai Kasang hpe shi hkrit hkungga ai majaw, kyin-yu yan hpe makoi shalai dat nna, shi a dinghku masha ni hpe shi hkye shalawt la sai. Ndai gaw jahtum mi Madu Yesu Hkristu a labau hkringhtawng hta pyi shi a amying lawm nna mahkrun tai wa ai hpe, anhte mu lu ai hku re. Ya dai ni, anhte buga, anhte ginra, yak hkak ai, kyin dut ai, hkyingten ladaw ni law law lapran hta, anhte kanu ni law law mung ning rai na makam masham hte, tinang a dinghku hte amyu masha ni hpe e hkye shalawt ai kanu ni law law nga sai. Matut na mung dai kanu ni hpe anhte gaw jawm shakawn shagrau let, chyeju hkrun lam de anhte hpe woi sa ai kanu ni rai nga ai, ngu ai hpe galoi mung myit dum shakawn shagrau nga ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai majaw dai ni, kanu ni a nhtoi kalang bai du ai shaloi, anhte yawng gaw kanu ni hpe hkungga shakawn shagrau nga ga. Nang hpe shaprat ai nwa a ga hpe madat u, asak kaba ai nnu hpe n sawn n sang hkum di et. Ga Shagawp daw kaba 23, kaji 22 hta, ga shagawp sara wa gaw, nang hpe shaprat ai nwa hpe madat u, asak kaba sai nnu hpe mung n sawn n sang hkum di. Dai ni, anhte a kanu ni anhte hpe tsawra ai, anhte hpe shakung jahpan ai lam gaw law law rai sai. Shanhte hpe yu nna, kalang lang anhte myit hta yu n krem na zawn re ai mung, yu n gun n lu na zawn re ai mung, law law rai timung, dai kanu ni gaw shanhte lu ai atsam mahkra hte anhte kashu kasha ni hpe e lam madun shakung jahpan nna, tsawra let lanu lahku ai kanu ni re ai ngu hpe anhte galoi mung n mai malap na ga ai. Dai majaw, asak kaba sai na nnu hpe mung n sawn n sang hkum di nga, ga shagawp sara wa tsun ai hte maren, anhte kanu ni hpe galoi mung myit dum shakawn shagrau nga ga law. Chyinghkai kanu ni a chyeju hpe myit dum let, galoi mung shanhte hpe yin la nna, chyeju dum let, dai kanu ni hpe tutnawng tsawra let, makawp maga nga ga. Dai kanu ni gaw anhte shakawn shagrau ging ai kanu ni re. Anhte hpe chyeju hkrun lam hta e galoi mung woi awn nawn kawn nga ai kanu ni re, ngu ai hpe myit dum let, dai ni ndai kanu ni masat nhtoi hta mung, kanu ni chyeju hpe jawm yin la, jawm shakawn kungdawn let, anhte kanu ni hpe e jawm shakawn shagrau ga, jawm tsawra ga, jawm hkungga ga, ngu na, dai ni ndai mungga hte yawng hpe n-gun jaw dat ai re. Chyinghkai nu ni yawng ngwipyaw, hkam kaja, asak galu wunli chyeju lu mu ga law. Chyeju kaba sai. Anhte kyu hpyi la ga. Anhte hpe tsawra nna, kabu gara ahkying aten, yak hkak nga ai ahkying aten mahkra ten shagu hta anhte hpe i makawp maga nga ai, tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Karai Kasang a chyeju a marang e kabu gara Laban nhtoi hpe hkam la lu majaw chyeju dum ai re, grau rai na, dai ni na nhtoi, kanu masat nhtoi hta e, na a chyeju, na a mying ningsang npu hte e, anhte kabu gara shang lu ai, nawku daw jau lu ai hkying aten, Karai Kasang jaw ya majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Chyeju Madu Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju hte asak hkrung hkawm sa rai timung, na a man hta shut kau ai mara ni, chye ngan ninglen shut kau ai mara ni, n dum shami shut kau ai mara ni law law, anhte ni lu nga ga ai. Wa e, ndai mara ni hpe na a man hta anhte hpyi nem nga ga ai, tawngban nga ga ai. Wa Karai Kasang tsawra matsan dum ai myit hte naw raw dat yang seng kau ya nhtawm, Madu e, Madu sharawng awng ai kashu kasha ni hku na matut na anhte hkawm sa lu na, ahkying aten shaman chyeju mung, Karai Kasang kahtap na shaman ya rit ga ngu, Karai Kasang kaw hpyi nem ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na nhtoi grau rai na, mungkan ting na kanu ni hpe masat ai kanu masat nhtoi laban hta, Wa Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai zawn, dai ni anhte hpe shangai shaprat ai anhte a kanu ni hpe anhte chyeju dum nga ga ai re. Wa e, anhte a kanu ni a marang e dai ni anhte mungkan hta e wa nga wa pra lu ai nu ni a chyeju hpe anhte tsun n ma, shakawn n ma, chyeju dum n ma rai nga ga ai law. Karai Kasang e, grau rai na, dai ni na nhtoi grau rai na Madu a mying ningsang hpe gang nna, mungkan ting kaw nga ai kanu ni, nu ni yawng ngwi pyaw hkam ja kabu gara nga lu u ga, Karai Kasang a chyeju makaw maga npu hta, myit sin myit sa ai shaman chyeju hkam la lu u ga, hkam ja ai shaman chyeju hkam la lu u ga, kashu kasha ni hpe matut na woi awn zinlum bau maga lu ai, kyu hpyi shaman ya lu ai anhte a kanu ni, kawoi ni naw rai u ga, mungkan ting na kanu ni yawng gaw kabu gara shaman chyeju hkam la lu u ga, dai ni kanu masat nhtoi hta e, chyinghkai nu ni hpe anhte shakawn nga ai, shagrau nga ga ai. Wa e, nang shaman ya rit, Karai Kasang matut na lam wa rit, makaw maga rit ga ngu, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Hpa madu chyeju Madu Karai Kasang e, anhte Myen mungdan hta ya ten hta e, ndai kap na ana zingri a marang e jam jau hkrum nga ai ahkying aten hta, mungdan ruk rak ai majaw, shinggyim masha ni, grau rai na mungchying masha ni, lam shagu hta jam jau hkrum nga ai, tsingyang tsingdam hkrum nga ai ahkying aten rai nga ai. Karai Kasang e, Karai Kasang a makaw maga ai lam woi npu hta anhte ning re yak hkak ai, jam jau ai lapran nna anhte matut na asak hkrung nga lu majaw mung, na a chyeju hpe mung shakawn n ma, chyeju dum n ma, rai nga ga ai law. Karai Kasang e, anhte Myen mungdan hta byin nga ai ndai mungdan laru kaba, grau rai na Madu a bau sin ai Madu a mauhpa atsam hte alawan simsa wa u ga law. Karai Kasang e, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Ning re mungdan ruk rak ai majang e, nkau mi tinang asak sum mat ai ni mung law law rai sai, nkau mi tinang a buga ginra nta ni hpe tawn da na hprawng hkrawng hkawm ai ni mung law law nga nga ai. Nkau mi tinang kun dinghku nta kaw nga tim, shinglum ai lam n lu ai ahkying aten mung rai nga ga ai. Karai Kasang e, ndai mabyin kaw na Karai Kasang anhte mahkra hpe matsan dum nna shalawt ya rit. Matsan dum na anhte hpe makaw maga nga rit, Karai Kasang kaw hpyi nem ga ai re. Nkau mi ndai mung masa lam hte marang e shakut shaja nga ai ni a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi la mayu ai. Karai Kasang e, shanhte a ntsa hta mung shinglum ai shaman chyeju hte e, grau rai na Madu a bau sin ai up hkang ai npu hta e, asak hkrung hkawm sa lu u ga. Dai hte maren, anhte mungchying masha ni mung grau rai nna, ngwi pyaw ai, kabu gara ai, shinglum ai, Karai Kasang a bau sin makaw maga npu hta anhte asak hkrung hkawm sa lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi ai re. Langai hkre langai a asak hkrung hkawm sa lam ting hpe Karai Kasang matut na makaw maga rit, bau sin rit, up hkang rit, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Shakut shaja nga ai ni, mungdan a matu shakut shaja nga ai ni, langai hte langai a ntsa hta mung, shanhte a dinghku langai hte langai a ntsa hta mung, Karai Kasang a chyeju hpring nga u ga, Karai Kasang yawng hpe makaw maga rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re, ndai mungkan byin nga laru kaba, ndai kap na ana zingri kaba mung, Wa e, anhte buga, anhte ginra, anhte mungdan hta sawng ai lam, grau rai nna kaba wa ai lam, anhte gaw n du n pru u ga, n hkrum n hkra u ga, yawng gaw hkamja ngwi pyaw ai hte, Madu a chyeju hpe shakawn lu u ga law. Wa e, anhte hpung masha ni langai hte langai a ntsa hta mung, tinang a asak hkrung hkawm sa lam ting hta mung, Karai Kasang a makaw maga npu hta kabu gara hte hkawm sa lu u ga, galaw ai magam bungli shagu hta awng dang ga hkang ngang kang ai shaman chyeju mung hkam la lu u ga, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Mungdan a marang e, ramma ni, ma ni, jawng lung ai lam n nga ai, wam dam nga ai rai nga ai, shanhte a myit masin mahkra wam dam rai nga ai, Karai Kasang e, ndai kaw na mung ma ni hpe, ramma ni hpe, Karai Kasang makaw maga rit, shanhte a shinglum lam shaman chyeju mung jaw ya rit, shanhte a shawng lam mahkra hta Karai Kasang a chyeju makaw maga npu hta e grau rai nhtoi, htoi lu ai, hkam la ai shaman chyeju mung langai hkrai langai a ntsa hta mung Karai Kasang jaw ya rit, myit mada lam shaman chyeju mung, ndai ramma ni ma ni a langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re, Wa Karai Kasang e, dinghku langai hte langai a asak hkrung hkawm sa lam, shanhte galaw nga magam bungli, kambau magam bungli yi ngam, galaw nga lam shagu hta mung Karai Kasang a chyeju npu hta kabu gara asak hkrung hkawm sa nga pra lu u ga, Karai Kasang a chyeju hpe matut na shakawn lu u ga, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re, Wa Karai Kasang e, ya ten hta e machyi makaw hkrum nga ni mung mai sai wa lu u ga, yawn hkyen hkrum nga ai ni, kawsi hpang gara hkrum nga ai ni, majan a majaw jam jau hkrum nga ai ni, mungdan a majaw jam jau hkrum nga ai ni, hpring hprawng hprawng reng hkrum nga ai ni, lam shagu hta e hkrit tsang let asak hkrung hkawm sa nga ai ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na shinglum ai, ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju mung langai hkrai langai a ntsa hta mung, Karai Kasang kahtap na shaman ya rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re, bawng dung dawng rawng sharin da hkrum nga ai ni mung, tinang a mara ni hpe myit malai lu na, bawng lawt wa lu na shaman chyeju mung, Karai Kasang shanhte hpe htap na shaman ya rit. Ndai lam amyu myu a majaw, bawng dung shawng rawng sharin da hkrum nga ai ni mung, Karai Kasang a chyeju hte alawan bawng lawt wa lu na shaman chyeju mung, Karai Kasang jaw ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, mungdan hta ndai zawn hkrit kajawng ai lam, hkrit tsang ai lam, majan kaba, byin hkrum na si ru hkrum ai lam ni gaw anhte kaw n du n pru u ga, Karai Kasang makaw maga rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Anhte buga hpung masha ni, hpung hpe woi awn nga ai na shayi shadang sha ni, hpungtau ni, magam bungli lam shagu hta, hpunglam magam bungli lam shagu hta ap nawng gunhpai nga ai ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit. Mungdan a marang e, ndai zawn, asuya magam bungli hpe e goi yen nga ai ni a ntsa hta mung, galaw nga ai ni a ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit law. Karai Kasang e, grau rai nna anhte mungdan gaw alawan ngwi pyaw simsa ai mungdan alawan tai wa u ga, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang e, dai ni grau rai nna chyinghkai kanu ni hpe shakawn shagrau ai kanu masat nhtoi hta e Karai Kasang a mungga anhte hkam la lu ai hte maren, dai mungga hte maren anhte chyinghkai kanu ni hpe ten shagu anhte chyeju dum ai myit masin, galoi mung shakawn chye ai ni she rai u ga, kanu a chyeju hpe galoi mung malap ai sha, kanu ni hpe galoi mung shakawn chye ai ni, shagrau chye ai ni, kanu ra sharawng awng ai shayi shadang sha ni anhte ning naw tai u ga, anhte nu ni mung ngwi pyaw nga u ga, kabu gara nga u ga, asak galu u ga, hkam ja u ga, Karai Kasang a chyeju matut na hkam la nna, anhte kashu kasha ni hpe matut na woi awn zinlum kyu hpyi shaman ya lu ai, na shayi sha kaba ni naw rai u ga, nang shaman ya rit, akyu ara hpyi ai re. Wa e, anhte dai ni ning re na myit ningsang hpe gang nna, anhte hpyi ai lam mahkra hpe mung Karai Kasang hkap la ya rit, hpyi ai lam hta mung, n hkum tsup na re, n ging n dan na re, Karai Kasang jahkum tsup na shagang shadan la ya rit. Anhte mahkra hpe i lam woi nga ai hta n-ga, anhte kanu ni hpe i bausin nga ai shaman ya ai dinghku a baw rai nga ai, anhte a hkye la Madu rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, kamhpa let, chyeju shakawn let, akyu ara hpyi hkam la nga ga ai, shaman ya rit wa Karai. ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu rem wa kaba hte anhte lam woi wa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, tsawra mai ya ai shakawn shagrau ging ai kanu ni hpe jaw ya let, tutnawng hte hpe lam woi nga ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta, ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni anhte chyeju dum shakawn shagrau nga ai kanu ni langai hte langai ntsa e mung, kanu lit la na anhte hpe lam shagu hta e yun lahku bau maka let, chyeju hkrun lam hta woi lakawn wa nga ai kanu kanan ni, kanu kawoi ni, chyeju madu chyinghkai nu ni yawng a ntsa e mung, ndai mungga hpe na la, hkam la, Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni, anhte langai hte langai ntsa e mung, dai chyeju ni gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga mi ga law.